Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset, te serye tayo ita alawas, anapauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nakita akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak, adyak kayat nga agdaton ken kaday di a Carlo. Ni tatang mad. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, kanasingpat jay tao. Mabsog na ka nga ro, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day a klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manay. Saan ko atari gagayan ti bumaknang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay nahi iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaon ni tatang mo, nga agar-aram kan kada di a Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamat karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan anaragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawa mo. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublilaan ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpay suti ko nada, abulag ka no ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito'y. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasan. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rodket. Sapay masapol a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Iso ang masapol a single ka, saka tumapog iti barko. Masapol ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra iti barko. Amangan no ada makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapol a kasaritam nga orayin na nga agawid ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandanikan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. Noong may maninday nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusak ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat, day tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana? Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray, basit la, bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakan na ken kaday jay. Ulitak manay, paayamon intun umay manay. Maya, baga mamut di anak mo. Tapaayan nanday di a Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di bay amlaeng. Anya ko mati maghanap na iti day di a tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo makita karumrumwar. Mga no agbalbalog laeng. Anya nga iti ammo. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiag da, no awan trabaho na. Ammo pa'y ngay. Ang mga no lumanglangan da pa'y amangan.
Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ng trabaho at tao. Agdagdaton ka di dayjay a Carlo Ken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di a kanayon? Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawan. Nagdaton matkan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno duha kami. Kursonadak si ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sabali apagilyan. Sapay mabayak sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apauitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapol ngamin nga agurnungat para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita ko. Ure addan edad yun. Ubing kayo kailangan, nanang. Ada ka maggaan dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsandan. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag may paghak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat ko nga wisan. Ada nga min napatag may paghak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatagla unay Wen. Ngamin, mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagakkan ka ti amin, no apay. At pakpakasakan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan? Sumakayak ngaminan iti barko. May saak ngamin asiman. Siman? Saan nga ta siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasa ngamin kanyak ni Ellen, nga ararmam kano. Kayat na kan asong batan. Kasano asong batan na, kat jak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisim, ngam jak pa'y kinasasao. Diyay ka di blande ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jak kaya't tikas jak klase ti babae nga adda tatu na. Awan to pa'y tato, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan ti ragsak na. Apay na isang sangayan ako nam. Day tangaro ti kayat ko amaamuan. Nakaisam. Akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka didinamag no apay? Damagag kumaangam akan kantangamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay, kaslaawan bibiyang na. No ada makakita kan kwa na anakaraguragsak. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di kunada ana inlab. Kasino nga ta tinakainlawan na? Diyay siguro kanayon ang mapan iji balayda Anya? Ay, sige, panawan kan.
Carlo? Saan ang mabalinday ito eh? Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka din o naragsaka? In love ka di? Sikretok mat Manang. Angam, mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Taapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't na kano amamuan no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag, tanagranata dito'y dalan si ka Norma. Ada ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diya maawatan ti bagbagam. Ay, nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti imalaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagtured nga agaram iti anak ko, ti anak mo. No kasta, anak mo, ti imbaga ti anak ko nga... Wen, ngamjak kayat di anak mo para iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan-ayat munti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi a sekreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mau tay sutyag pilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanong amin dagak. Matapobre kat saan mo't unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbagak ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi abanan. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di taagimpan ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidak nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman. Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam ada ka nung amin papanan na. Iso asaanan anaturog. Pudno nga tatibag tagaday ito'y nga Ellen. Anya ti ko nang? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Kasano nga among ada na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga ada na panan na. Hello? Sika ka di dahitoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami niti barko. No nakadayo kami. Ang mga no jakon makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Uray da kayo matita, sweetheart. Kanayon kayo nga ganad. Imbag kada kami, Tada kami iti takdang. Angam si Kangay. Uray sa di no tayan ti may sa tao. No talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kunana anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka di nagpakadaakan ka, amapan kamin iti Pierre? Ada kamin dito'y kanigayam ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon,
Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na mo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad na ti amin, tapno saan amamuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrugwat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adaman gayam damagat, napan ka kadi ija balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? San ka di nagpakadakan ka amapan kamin iti Pierre? Ada kami dito kanigayam kong Alvino. No kasta. Nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ija balay da. Likli kam da dya klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid da iti kalukuhan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, idida mo. Imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iji balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyakan mo. Ngam, basta timawatak at ulbod da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaw iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karoba. Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan ayat mo? Kuananang, ladingitek no saan ko anaibaga kada kayo. Asino ti kaayan ayat mo? Ni Carlo. Amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo, ta sinungbatam adagos. Kaya't ko ang makasarita day di Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sa ngamin asiman. Anya? May sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubwat ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, meta. Para transport iti gasolina iti agduduma a pagilyan. Amangan mat numapan kayo kadag iti pagilyan nga da mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ang mairaman? Ta saan kami a soldado? Uray saan kayo a soldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kayo kadiagdanag. Ijay kanugam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ha? Kalpasan na, ingkam kadag iti agkasapulan. Amang ano, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agan-anad kayo nga rod, Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday tatiramidan mi, kadag iti kakadwa. Malangan mo din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kita ang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikagan ti bapor. Unahin ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano nga'y amasida, kat awan sa ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito eh. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla. Manungay nga oras akas to'y nga awan makita adaga? Ha?
Anya nga oras. Bulan ko nama. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang bro. Awan pa'y matiimbagada sumungad a bagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay kat ada sumungad a bagyo. Ay na, di ka madanagan bro. Amo ti kapitan ti araramiden na. Imbag, tanabayagan asan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilyan a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay. Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam dayjay a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangag ko nga ron ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Manglad da kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pa'y lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? When no saan lang ti sungbat na? Tatang. Agsarsarita kayo kadipay? Wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganap mo ken kwa na? Ladingitak tatang. Ngamsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Ha! Amang ano kinabawan lang ni nanang mo? Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Ide imawag. Ijay kanumet Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumet Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday? Ay kwa. Nadamag ko lang, mate. Kunak nukong kunadala nga may sasiman ti anak mo. Inka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangamin ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka diti rumar? Mabalin. Ngam iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dita asidad. Diyak pa'y nakit-kita dito ikay. Ang agalwat ka bro. Ado dita ti babae a babayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa bro. Isumot ti kunatay may sakadwata ang nabayagan asiman. At dapat ka nung nakaalay ti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak langan dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makikita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang ko. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Diyak mo no, ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Nakasta. Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang ko. Panawan ka pa'y. Ay, Nana. Pakumustaam to ni Carlo no sumangpat ha. Sige, bayam ta idanon ko ti pakumustam no umawag, balasang kaw. Inawagan
nakakadi ni Carlo? Ha? Apay anadamag mo dayta? Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan ka? Ha? Mabalin ama amuan ti number na? Ah? Kwa? Saan amay may sa ti usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka? No sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay ni Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo? Dinamag ko lang amat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo? Mangnamnama at manang. Kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pagkunaamat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw iti post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka diti imbagam? Adda gayam ko iti post office. Mapanak ijay. Sana bali, tamam mudak ijay. Makunagak matnukwa. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsagana ak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayam ko iti unod ti post office. Nasapapay. Mapansamot iti siya. Darasak, takita ak tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakal? Ikabil ko itibag ko. Tadakal matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Lujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siya nga rod. Inawagan na ka din ni Carlo. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang ka. Ija post office ang nagpawit. Taasidag ka no ti post office iti simbang ladanda. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang ka. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yo. Nadagsan samat. Yagyulaan tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang ka. Asidag mat ti balay may. Yagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi din na magdaijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Nga mas daaw da iti kitaan da. Taawan kanumatan. Anya? Agpukaw? Ti maipawi? Mas daaw nga rod dagiti adda ijay. Tanakalistamat tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Dayta nga rod mati atap da, Nanang. Mga nulino ko nakalaang mat na dya, Carlo. Saan, Tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta napan inala ni Norma? Nasaon ni Manang Rona.
Nakita na kanu tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itaman pa'y nga dagpukaw a package iti post office. At daka din milagraw mapaspasamak. Anya pa'y dagitis maruno mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo italawas napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nang ngagtina ni Alice ti saritaan da Carlo ken Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice kat nagpudno mat ti balasang. Naamuan nga rod ti inana amay sagayam asiman ni Carlo ngem agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya takayat na amatagikwan ni Carlo. Papagayam denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Nasa unimanang Rona, nakita na kanu tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Ita mampay nga dagpukaw a package dita post office. At daka di milagro mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasano ngay amaamuam? Kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada ka nun nang ikat. Ay. Sigurado nga danangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan ngagpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nan? Kasta nga rod. Iso nga'y balakad ko, asaan ka pa'y lang agpaw-pawit? Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta mat ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang timpawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman na kiti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo itinaudi pa nagsarita mi. Basit lang dadya abahanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay-may samot ngamin. Diyak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man ti kayat kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanabon anak ko. Nakarubwat ka mat. Mapanak pala ijabalay da nana Norma, nanang. Innak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ijabalay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka matan. Awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak tagmay-may sa diti balay. Ay talaga kasapulak mo ti kasarsarita. Amangan numaladawak nga agawid nanang. Naibaga na nga ijayak amangal daw. Makipanganakon kan kwa na. Buwan anak ko. Siyak tun tagluto iti pangaldawan me kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo diti arubayan nyo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama. Tanay, mayat ti init na.
Uwan nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mat naglaba. Imayak, tapno adamot ka sarsarita yo. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw, kau no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kaw. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbaglakit di tay may kabalasang kaw. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat at ikatawa? Makaagas iti iliw, nana? Ay, uwan, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak, nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Sino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da na Norma, idi lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madamati pa naglabada. Anya? Ada ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabaing. Jakmat nakita ni Carlo? Madlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka manang Rona. Di nakpay lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idini sa makidilim mabas. Imisam mat. Apay, no imisam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, anda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanong dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Anak ikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadu mga angkla. Si Martin agpayso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin apumigsa ti daluyon. Nagngangato pa'y matngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti-tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kastoy trabaho tayo. Una, ngam adulat tamat ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kaw. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no adawayang balasang kaw. Wana na. Numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ija balayaw nga umay ka dito oy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Biro kanak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang kaw. Agda naglakit day no di naammo tinapanam. Nakamamak mati kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit a daluyon iti barko. Ay, wala ron. Iswarong bangla ay. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsag iti no sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti siman. Maitinag da. Nukas diyang anda peligro. Kas iti bagyo. Kastoy gaham ti biyak ti agyan iti barko. Tilaan pagamkak. Kat dagiti perata. Nangruna dagiti nararangas. Agdang randa. Kan agtakaw da pay. Alaan dati kaya't dangalaan. Saan tayo mo't ngayon amin nakigubat at nadarmas tayo? Tangkar mo't ti ayan tayo. Tas nga diyay na ipadamag itinapiit. Nganda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, nambag pinalubusan da ida kalpasan ti mano abulan.
asino ti magmag na. Si kamot gayam, Alice. Papanam ka di mat, Ellen. Awan papanak. Ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali apagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali apagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Amom nga adda ijay sabali apagilyan? Kasano nga amom? Ang kwa, kano si ka tinakaipaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan mo agatap da siyak tinangala iti package. Na ilanad ijay tinagkapuan na apagilyan. Oh, apay anapaulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige tadagayang papa na. Oh, apay ama ikulkulon ka, anak. Kwa nanang. Idi nga nagsabat kami kan ni Ellen. Imbaga na nga amunang adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Imbagayo ka di? Saan mo't? Ang apay nga amuna. Saan mo't samot nga imbagbaga? Saan mo't narod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko ngamin akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Aba nga no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kaslakas tangarod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Nana, madamag kuman. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan? Awan mo't tinangibagbaga ak malasang kaw. Apay kaday? Mas da awak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakaamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali apagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak. Ngam, awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y day jaya. Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano nak iti post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito eh. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan iti balay. Kakaasimat ngamin. Si kaman ti agmay-may sa iti balay mo? Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatagkan nyak dagiti napatagkan ka. Into nagawid ak. Agkalaysatan. Ha? Adakan ka dahita. Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain.
Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit di timang lapad, matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo amaw dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo amo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga ng agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartek dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nang ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartag ka kadi? Kasano kumaasi ka kat di nakapay inaram? Aha, aguri ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Apay, anya ti dakdak kamatama ng Rona? Dayta di nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, kanayon amapan ni Alice ijay Balayda Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti mat ayanda Carlo. Madanaganda. Tanapig sa ti bagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw. Anagsabat da Alice kan Ellen. At danadlaw ni Alice. Mas daaw daytoy. Doapay nga amo ni Ellen. Nga da iti sabali a pangilyan ni Carlo. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta tinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasano nga da dito'y? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas na laong. Napidot ko dayta iti kalsada. Imbasurak matlaong. Aguray ka man takita ka na imbag? Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bay am daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko lang ko na lang arudun. Umay ka. Ay, hindi nakiguyod Kaya't ko makita na lain. Magitlaan. Ay, Diyos-ke. Napanalat ta kinita. Isuday-day ko naktumat. Kasano na alam? Ay, diyak ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karga na nakita. Imbagta na sabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka diday jay, manang. Napanak ngamin iji Balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakon kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, latingit at tinapasamak. Nijak amo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan matibasol mo itinapasamak, manang. Siyak ngamin tinang ibagakan kwa na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di? Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona?
so ti atap ko. Nga adda na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Sino ka di tinaturad anangala? Kuna ni Manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang ka? Bayamon. Wanana. Sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid itikas jay ni Ellen. Adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamumon ti ka mabalin na. Makapadismaya tikas jay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta ta signal, umawag ka kadagos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya, kasano na pasamak dahi ta? Saan tayo nga amo? Ang amtiin rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Isu nga basura na. Amangan madmadam amuna iti unag ti post office. Isu anawaya anak kaunag. Mabali na kasta. Ang lipata mo dahi ta, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakid dita into nagbakasyon akton. Nagkalay satan. Adakan ka dahi ta. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na amang ikalay saken ka. Panag ko na katawan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman. Iso nga raod nga ibagbagada as siman luloko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang. At damot nasingpot, kan nanakman. Makita awan kay panagtalak ko iti dayja asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalak ko kan ni Carlo. Sapay kuma, nang runa kit adamit itsura na. Amangan lumasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day, ti panang ibaga iti mabali na mapasamak. Di damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na, adamanan maibagam. Nawada nga main, ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya! Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyak kayo na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno, maisagana at tikalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Magipaw-itak to iti paggatang iti materyales. Patakalan nyo. Kaya patarimaan nyo ti balay. Jeda duma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Magipaw-itak to manan. Tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak. Mangkita akon kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa'y dita ni Alice? Waan anak. Nasiingpad tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti na duma? Nalaing nga ngagpili niya, nanang. Isong agpada kayo anak patag iti biyag ko. Malangarad, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak! Bro, saan ka kalingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung aminti makaorno, tada isagsaga na ah. Sa bagay, numabayag adita ag bakasyon. Mabaybayag mo ti itad bakasyon ta.
Makaurnungak to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakariknak iti napudbong ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kankwana. Kasta ti maibagam ita. Hanggang no adda makitam anapimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. No isukat ko. Amangan no makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak kaidda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulo. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, Nana. Ala, agsubli kayong agad da. Tain nakgumatang iti agas yung. Ay, jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tain nakgumatang, Nana. Anya ka diti kayat yo akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batlang nga makapangaan. Masapul amangan kayo, Nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay naayong paglakit din tada ka balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Ne, apay nanan, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangim atang iti agas. Nasayat nga ro tayo may hindi tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo pa'y laging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang sa gubanit da ito'y anak ko. Sana masapul ang mapanpaylaang iti doktor. Adalagat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawagak tumanan. Sige, anak ko. Bye. Adda maangot ko lang si kakadiday ta Alice. Awan ba't sabali ang masabat ko? Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumot aglawlaw ko numagnaa. Nagtsak agkang mali. Naggapo ka dita balay da Carlo. Napan ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Ingatangak iti agas na. Dakas ka diti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarod ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanya. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga daan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit ti tulang na. O sige, panawan kan tadapay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, gamkasla damanan papanam anak ko. Agsubliak iti balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rot. Ay, pagmadyan na ti agmay maisa. Mala, ingka nga rudon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, wala anak ko. Talaga narigat ti agmay maisa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod nanang, panawan kayo pa'y. Sige, ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Aguray ka man, Manang Rona.
Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot anakitam iti basuraan mi. Ha? Ay, wan. May sakamat adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak ang napidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw-lawatira. Sa lawasaw. Ngam saanak nga agar-aramid iti saan apod no asarina. Pudno ti imbagak. Ha? Panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ijay dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sa bagay. Sige Manang. Mapanak pa iti balay danana Norma. Aggurigor ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka diti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panagasikasum kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. O na yan, Nana. Oray asinumat siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Taagmay kayo kat ngarod dito eh. Andamat, dagita ka aroba, hanggang didak pa imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimay. Ang mga di damat mo ang masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan, anak ko. Day takit gapo ka ni Alice. Inton naan iti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materialis. Dayta nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo dayta iti paggatangan nyo, ha? Wan, anak. Ang nagaduma dya inlista mi dyan. Nagdakala na balay. Tapno at dan to pakaangayan ti reception ti kalay sami, ha, Nanang? So gumatang kayo, ha? Wan, anak ko. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas anapauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel, nga day ti basuraan da. Anakanagan kani Alice. Nagatak nga ron da ito'y. Katindanon na kani Alice. Kabayatan na. Imandar ti kinaawan panagtalag nila kay Kanor kan ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo ngagpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan, anak. Nagadumat dyan listam ejay. Nagdakalan ngay abalay. Tapno isunto ti pakaangayan ti reception ti kalay sa Nanang. Iso gumatang kayo. No iso ti kayat mawag. Matong pala. Agyaman ak, Nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice. Lagi ti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May met no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di ah. Nala, wala da kayo mananang.
Ilis tayo man, ti kaya't yung agbalin nga sponsors. Ilistak laang Ngamsan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y mat-agawad. Madamamot gayam tilutom anak ko. Wananang. Apay nga damaangot ko nga agat-gas. Kitaam amang ano na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mat nanang? Kasla ititangke ti LPG ti paggapuan ti naangot. Kitaak man. Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangke! Ay karuba! Arayatod na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hanggang kita ti anak ta. Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakiktot siguro. Ay, naapgas lakit di ti rupa kan ulo na, no makapuot. Ay nauram pati ti buok ti anak ta. Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapantayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagday ti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayong tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sabatot na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka no mat dagiti vital signs na. Awan pa'y latipuot na aging gaita. Sigurado anasinit ti rupa na. Kanda dumaapasit ti ulo na. Kasi mo't yan anak na. Anyan tungatan ti tsura na inton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti itsura na. Nalaad taon. Day ta ti paglading itak unay. Nakapinpintasan dyan anak na. Gamita, napuura ng tirupa na. Anyapay itan ti masakbayan na. Sigurado lakit ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak ta. Tinapasamak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisin anto ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglita ito na ijay. Inton maikatibenda ti ulo kan rupa na. Ay nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglutluto nga roon. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idikitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apoy ti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na. Pagrigatan na, nudaan ti tangki ti LPG, tamaka disgrasya. Uwin nga ruda, isumot lagayam adidan awatan, no aglatlati ti tangki ti LPG. Ay naday takisang kay bilin ti anak ko. Maday ti daan at tangki ti LPG. Saan kaming tun nga agusar ti kasta? Agusar kaming tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan ba't ka ti agluto iti kayaw, no adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananan? Na-aksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta itan ni Alice? Idi na panak iti ospital. Saan amatang tagare? Nabingdaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagag anak ko.
Kayat mo ka di pa ini Alice nga uray 5 adaan. Oh, apa yan naliday ka, bro? Handa ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Kat, kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda duma pa sa ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimod ni Alice. Sigurado ang nalida itaday jay. Ay, lakit di ah. No siyak ti mauram ti rupa na, ay, Jack Maclone. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sa pa'y awanak mo itisibay na. Anam, bro, ituloy mo ka di pa'y ti planom, apa nang ikalay sa kankwana. Anya nga tayo tanti itsura ni Alice. Inton maimbagan tinauram arupa na. Masigurado anapin pintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Adan namnamakin ni Carlo. Ay, kasimat ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpat ni Carlo. Aramidak ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kaya't na nga tama. Anya kumatilaban ni Alice kanya. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot, tigasgasat na pimanan aya. Daygay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag nagpay so ti balay. Madisgrasya pa'y. Nanang, mapayakas to'y tinagbanaga. Agyaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado langit di. Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasatak nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Huwanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanang. Saan ka unay ng agladini? Agpaimbag ka, tapno makaawid tan. Papa na, Manang Rona. Inakman mo ti ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice. Ay na, adda na kaibaga, akabutbutang kano ti itsura na, kasla al-alya kano. Kasta nga rod kano. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabutbutang mat kano ti itsura na. Kasi mo't, di na kano kaya ti sumango. Ni kano nanang na ti makisarita, no adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa'y nga'y tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-rupa nga alien. Sobra ka mo't. Apay nga alien pa'y timbaga? Saan kit din? Awan kaing ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Day tati imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano, naingpis sa tela. Uwan anak, ang mapanak pa iti billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunod akal ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa ikit din kanina na Norma. Wan nga rod anak, ngamday tangamin kano ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige nanang, inkay amuan numano ti babayadan tayo. Tanda kamot dito yung Ruarte Ward, Maya. Naggapoak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamat nga awan kwarta ti nagpatulungak. Basta awak nga rod.
tanabayadan mo tantibil tayo. Sino tinang bayad? Kung adamot ani Norma ka no tinang bayad. Ni Norma. San ka di nga imbagam nga isumanen tigim matang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kastoy ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknaak nga rodan iti bain. Maamiris mo mo't siguro itan. Amadi timang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti tinagtagibasit ko. Isong arod, adi mon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo no agsanod iti tulagan da. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti silid na? Kaasimot. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo?